Bore da, a chroeso I Gwasanaeth Aml-Oed Eglwys Dewi Sant ar Sul y Pasg Bach, yr ail Sul yn hymor y Pasg. Ein thema bore yma yw wyau siocled, gwningod ac amheuaeth Thomas, ac oes, mae yna gysylltiad rhwng y tri, wir I chi. Ond cyn I ni ddechrau canolbwyntio ar ein thema bore yma, fe ddechreuwn trwy yn gyntaf troi at Dduw mewn mawl a diolch. Hwn yw y dydd a wnaeth ein Duw, cydlawen hawn a gorfoledd mawr. Hwn yw y dydd a wnaeth ein Duw, cydlawen hawn a gorfoledd mawr, Hwn yw y dydd a wnaeth ein Duw, cydlawen hawn a gorfoledd mawr. Hwn yw y dydd a wnaeth ein Duw. Hwn yw y dydd y cofodofydd, cydlawen hawn a gorfoledd mawr, Hwn yw y dydd y codofydd, cydlawen hawn a gorfoledd mawr. Hwn yw y dydd y codofydd. Hwn yw y dydd y daeth ef I ni, cydlawen hawn a gorfoledd mawr, Hwn yw y dydd y daeth ef I ni, cydlawen hawn a gorfoledd mawr. Hwn yw y dydd y daeth ef I ni. A mae'r arglwydd yn wir wedi ei gyfodi. Alleluia. Deithom ynghyd yn deulu Duw ym mhresenoldeb ein tad, I gyflwyno iddo anghenion yr holl fyd ac I geisio ei ras, fel y gallwn trwy ei fab Iesu Grist, ein rhoi ein hunain I wasanaeth. Dywedodd Iesu, y gorchymyn cyntaf yw, gwrando o Israel, yr arglwydd ein Duw yw'r unig arglwydd, a char yr arglwydd dy Dduw ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl feddwl ac ath holl nerth. Yr ail yw hwn, car dy gymydog fel ti dy hun, nid oes gorchymyn arall mwy na'r rhain. Cyffeswn ein pechodau wrth y tad, a cheisio ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dduw trigarog, trown atat gan ymddiried ynot, I gyfaddef yr adegau hynny pan fi ni dy amau di. Maddau ni a chynorthwya ni. I gyfaddef yr adegau hynny pan fi ni guddio rhag dy bresenoldeb. Maddau ni a chynorthwya ni. I gyfaddef yr adegau hynny pan fi ni betruso cyn gyhoeddi dy ogoniant di. Maddau ni a chynorthwya ni. I gyfaddef yr adegau hynny pan fi ni oedi cyn llawenhau yn dy ddaioni. Maddau ni a chynorthwya ni. Oherwydd gofynnwn hyn yn enw Iesu. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau I bawb sy'n wir y difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Grist atgyfodedig, rhoddwn ddiolch a mawl I ti. Am gymeriadau stori'r Pasg, rhoddwn ddiolch a mawl I ti. Am y disgyblion yn glynu gyda'i gilydd I gael sicrwydd, rhoddwn ddiolch a mawl I ti. Am Thomas a feiddio ddofyn am dystiolaeth,
Rhoddwn ddiolch a mawl i ti. Am Mair ag am gymerodd Iesu am y garddwr, rhoddwn ddiolch a mawl i ti. Am y disgyblion a fethodd dy adnabod, rhoddwn ddiolch a mawl i ti. Am y disgyblion yn methu dal pysgod, rho'n ddiolch a mawl i ti. Am bob un sydd wedi dy gyfarfod di, ti bia'r gogoniant. Amen. Cariad a faith, gorchfygu a maif, collodd marwolaeth ei fri. O'r bedd y myw am byth gyda Duw, Iesu ein harglwyf yn rhi. Cododd Iesu, halleluia, halleluia. Cododd Iesu, cododd yn wir, halleluia. Arglwydd i wef dros bechod ar bedd, Satan a syrff wrth ei draed. Ein harglwydd sy'n fawr, pod blin blygau lawr, drwy Iesu y goron a gaed. Cododd Iesu, halleluia, halleluia. Cododd Iesu, cododd yn wir, halleluia. Arglwydd i wef, ymunwch a'n llef, bloeddiwch ei enw mewn bri. Llawen yw'r iaith, a ddoliad yw'r gwaith, offrwm o fawr ofyn ni. Cododd Iesu, halleluia, halleluia. Cododd Iesu, cododd yn wir, halleluia. Y colect ar gyfer yr ail sul yn hymor y Pasg. Gweddiwn. Dad holl alluog, rhoddais deunig fab i farw dros ein pechodau ac i gyfodi drachefn i'n cyfiawnhau. Caniatáu ni fwrw ymaith sirdoes malais a drigioni mwyn i ni dy wasanaethu'n wastadol mewn purde bywyd a gwirionedd, trwy heiddiannau dy fab is i Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr yr actau. Yr oedd y lliaws credinwyr o un galon ac enaid. Ac ni fyddai neb yn dweud am ddim o'i feddiannau, mae ei eiddo ef ei hun ydoedd, ond yr oedd ganddynt bopeth yn gyffredin. A nerth mawr, yr oedd yr apostolion yn rhoi eu tystiolaeth am atgyfodiad yr arglwydd Iesu, a gras mawr oedd arnynt oll. Yn wir, nid oedd neb anghennus yn eu plith, oherwydd byddai pawb oedd yn berchnogion tiroedd neu dau yn ei gwerthu, a dod ar tâl am y pethau a werthyd, a'i roi wrth draed yr apostolion. A rhenid i bawb, yn ôl fel y byddai angen pob un.
Daw'r darlleniad o Efengyl Ioan, pennod 20. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi eu cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawanychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi, fel y mae'r tad wedi fy anfon i, yr wyf fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân, os maddeuwch bechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Nid oedd Thomas a elwyr Didymus, un o'r 12, gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt, ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd. Ond meddai ef wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion neu ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymhen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi eu cloi, a sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yna meddai wrth Thomas, estyn dy fys yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys, a phaid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw, dywedodd Iesu wrtho, ai am I ti fy ngweld I yr wyt ti wedi credu, gwyn neu byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir a wnaeth Iesu yngwydd ei ddisgyblion, nad ydynt wedi eu cefnodi yn y llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi eu cofnodi mwyn I chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac mwyn I chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Ac ymhen wythnos, yr oedd y disgyblion yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. Y chweched adnod ar 20 o'r 20fed bennod o'r Efengyl yn ôl, Sant Ioan. Ydych chi wedi bwyta chwiau Pasg I gyd eto? Cyn y Pasg, fe weles un o'r fideos byr hynny sy'n cael ei rhannu ar y rhwydweithiau cymdeithasol o riant yn ceisio esbonio stori'r Pasg i'w blentyn ifanc. Roedd yn un o'r fideos digri hynny I godi calon. Ac yn y fideo, dyma'r rhiant yn dechrau sôn am stori'r Pasg. Soniodd am y groes a Iesu'n marw, soniodd am Iesu'n atgyfodi ar y trydydd dydd, a'r gwragedd yn mynd yn gynnar yn y bore at y bedd a'i gael yn wag. Aeth y rhiant ymlaen I sôn am Iesu yn ymddangos i'w ddisgyblion, a'r rheini yn llawen ac yn hapus iawn o'i weld eto. Roedd yn esboniad cryno a syml o stori'r Pasg. Ar ddiwedd ei esboniad, dyma'r rhiant yn gofyn i'w blentyn, os gen ti unrhyw gwestiwn? Ac ar ôl eiliad neu ddau o feddwl yn ddwys, dyma'r plentyn yn ateb yn hyderus. Ti di anghofio'r gwningen sy'n mynd o gwmpas ac yn rhoi wyau siocled I bawb. Ble mae'r gwningen yn stori'r Pasg? A chyda hynny, dyma'r rhiant yn gorchuddio ei wyneb a'i ddwylo. Ac mae'n wir I ddweud i'r mwyafrif o bobl bellach, ac nid I blant yn unig, beth yw'r Pasg ond wyau siocled. Wrth gwrs, mae'r wy Pasg yn hen arferiad, ac yn arwydd o'r bywyd newydd sy'n ffrydio o'r bedd, fel ciw yn deor o'r wy. Yr wy yw'r bedd, a chyda wy siocled, a mae'r canol yn wag oherwydd bod y bedd yn wag. Ymhell cyn I wyau siocled ddod yn boblogaidd, yr arfer oedd berwi wyau, a ddirno'r masgal cyn cael yr hwyl o'i plisgo a'i bwyta'r Sul y Pasg. Ond I ddod o hyd I draddodiad y gwningen, mae'n rhaid mynd yn ôl I draddodiadau cyn Cristionogol. Gyda threigl amser, cyfunwyd y wyau Pasg gyda'r gwningen
i greu y delweddau poblogaidd y gwelwn adeg y Pasg a'r Gwanwyn. Wrth gwrs, nid yw'r wy na'r gwningen yn ymddangos yn y Beibl, ond eto mae ei harwyddocâd yn gallu bod o fydd i ni wrth i ni ystyried ystyr y Pasg a chofio mai tymor gobaith a bywyd newydd yw tymor y Pasg. Ond eto, mae peryg i ni ganolbwyntio'n ormodol ar y delweddau poblogaidd sy'n perthyn i'r Pasg, wedi'r cyfan. Mae rhywbeth llawer mwy gysurus mewn edrych ar wyau lliwgar a chwningod nag edrych ar y groes a'r bedd, hyd yn oed pan mae'r groes a'r bedd bellach yn wag. Nid yw Crist yno, y mae wedi ei gyfodi, ond nid hawdd bob tro yw dal gafel yn y gwirionedd hwn, nid hawdd bob tro yw dal gafel yn y gobaith a gweld y bywyd newydd sydd yn egino. Ac mae'r darlleniad o'r Efengyl heddiw yn dod â ni wyneb yn wyneb ar ofn, y bembleth, y syndod, yr amheuaeth a'r anghrediniaeth oedd yn perthyn i'r disgyblion Iesu wrth iddynt dderbyn y newyddion gan y gwragedd bod y bedd yn wag. Cawn yn yr Efengyl heddiw ddwy olygfa gydag wythnos gron yn gwahanu'r ddwy. Yn yr olygfa gyntaf fe gawn y disgyblion ar y dydd Pasg cyntaf hwnnw yn yr hwyr. Dyna lle roeddent y tu ôl i ddrysau caeedig yn llawn ofn a dryswch ac yn ansicr o beth i'w gredu, yn ceisio gwneud synwyr o'r bedd gwag a thystiolaeth Mair Magdalene ei bod hi wedi gweld yr arglwydd. Dyna lle roeddent gyda'i gilydd, yn ceisio deall a gwneud synwyr o hyn oll gan ddwy nerth a chysur o gwmnïaeth ei gilydd. Ond yr oedd un disgybl bach ar goll o'r cwmni dethol hwn, sef Tomos. Ble oedd Tomos y noson honno? Does neb yn gwybod. Am ryw reswm roedd wedi esgusodi ei hun o'r cwmni, efallai fod am gael llonydd a chael amser ar ei ben ei hun, amser i feddwl, amser i weddio, amser i adennill ei nerth. Yr ydym i gyd yn delio â phethau mewn ffyrdd gwahanol. Mae rhai yn hoffi bod yng nghwmni eraill, ond mae well gan eraill ei cwmni ei hun fel Tomos. Ta waith, i ganol y disgyblion a oedd gyda'i gilydd yr ymddangosodd Iesu y Pasg cyntaf hwnnw, gan ddod i ganol ei hofnau, ei dryswch a'i pembleth. Geiriau cyntaf Iesu iddynt oedd tangnefedd i chwi, ac wedi dangos iddynt ei ddwylo a'i ystlys clwyfedig, llawenychodd y disgyblion. Gwelsant a'i llygaid ei hunan yr Iesu atgyfodedig yn sefyll yn ei canol. Mae'n bwysig i ni gofio, mai dim ond rhan o hanes yr atgyfodiad yw'r bedd gwag. Nid yw'r bedd gwag ynddo hun yn profi dim i ni. Yr hyn oedd wedi cadarnhau a seilio ffydd y disgyblion bod Iesu wedi ei gyfodi, oedd ei weld a'i llygaid ei hunain, a phrofi ei bresenoldeb atgyfodedig yn dod â thangnefedd i'w calonnau ofnus a chythryblus. Ei bresenoldeb atgyfodedig oedd wedi troi ei galar o'r diwedd i lawenydd. Ac yr oedd geiriau Iesu iddynt fel y mae'r tad wedi fy anfon i, yr wyf fi hefyd yn eich anfon chwi, wedi rhoi ystyr, cyfeiriad a phwrpas i'w bywydau unwaith yn rhagor. Wedi'r groes, yr oedd y disgyblion ar goll yn ddigyfeiriad, ond wedi iddynt gael profiad o'r Iesu atgyfodedig, daeth bywyd newydd i'w rhan. Ond beth am Tomos druan? Pan ddaeth yn ôl i ymuno â'r cwmni a chlywed newyddion ei gyd ddisgyblion, yr ydym wedi gweld yr arglwydd, ac mor frwdfrydig oedd ei geiriau, mor eginol a llon oedd ei siarad gan deiri ei bod wedi gweld yr arglwydd, doedd dim yn tycio gyda Tomos. Cymaint yr oedd ef ei hun yn ymddiried yn ei gyd ddisgyblion, roedd sôn am atgyfodiad Iesu yn ormod iddo ei dderbyn. Mae llawer wedi cael ei ddweud am amheuaeth ac anghrediniaeth Tomos, fel petai amheuaeth ac anghrediniaeth yn bethau negyddol
fel rhyw elyn I ffydd. Ond ydy hynny ddim yn wir. Mae Thomas yn dangos hynny I ni. Roedd Thomas yn dau y rai amheuaeth. Os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ond mae'n bwysig nodi, na cheryddodd y disgyblion eraill ef. Efallai ei bod yn deall amheuaeth Thomas, oherwydd ei bod hwy ei hunain wedi bod yn yr un fan yn union ag yr oedd Thomas ynddi. Ei amheuaeth, ei amharodrwydd I gredu, roedd Thomas yn barod I aros yng nghwmni gweddill y disgyblion ac yr oedd yn hwythau, yn fodlon iddo aros gyda nhw. Mae rhywbeth yn hanes Thomas sy'n dangos I ni bwysigrwydd amheuaeth fel rhan o'n ffydd. Ein amheuon sydd yn ein harwain I ofyn cwestiynau ac yn y cwestiynu a'r gwaith o ddod o hyd I'r atebion y daw'r cyfleoedd I ni ddyfnhau ein ffydd a'n hymddiriadaeth yn yr Iesu. Nid amheuaeth na chwestiynu yw gelyn ffydd, ond yr amharodrwydd I barhau I gwestiynu a cheisio'r atebion. Yr oedd dewrder yn perthyn I Thomas, dewrder deallusol, a'i ddewrder I fod yn agored a'i amheuon, ond yn bwysicach fyth, a'i ddewrder I aros gyda'i gyd ddisgyblion. A dyma ni'n dod at yr ail olygfa, wythnos gron wedi'r olygfa gyntaf. Daeth yr Iesu atgyfodedig eilwaith, pan oedd y disgyblion gyda'i gilydd tu ôl I ddrysau caeedig, ond y tro hwn, yr oedd Thomas yno gyda hwy. Fe gafodd Thomas a'i Pasg Bach ei hunan pan ddaeth yr Iesu ato, ac fel y gwnaeth i'r gweddill, dangosodd ei glwyfau iddo. Wrth weld yr Iesu atgyfodedig, nid oedd angen I Thomas rhoi ei fys yn ôl yr hoelion yn wylo Iesu. Roedd gweld yr Iesu atgyfodedig yn ddigon iddo wneud ei gyffes fawr, fy arglwydd am Duw. Oherwydd ei amheuon, a daeth Thomas I ddealltwriaeth a ffydd ddyfnach o'r hyn yr oedd Iesu yn ei olygu iddo, a'i ddewrder I amau ac I barhau ei amheuon, a'i harweiniodd I brofi y bywyd newydd, a ddaeth trwy ffydd yn yr Iesu atgyfodedig. Ar Sul y Pasg Bach, wythnos ar ôl dydd y Pasg, pan ymddangosodd Iesu Thomas yng nghanol ei amheuon, nid I deimlo'n euog am unrhyw amheuon sydd gennym ni ac awn ein galw. Yn hytrach, y mae Thomas yn dangos I ni mae trwy aros gyda'n amheuon a'n cwestiynau, oddi mewn I gymuned ffydd, y deiwn ni adnabyddiaeth ddyfnach a llawnach o'r bywyd newydd y ddaw I ni, trwy'r Iesu atgyfodedig sy'n gweithio yn ein plith. Amen. Dwedwn geiriau'r credo gyda'n gilydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, a greodd bopeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd yn ôl ryw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd I bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Ai cariad Iesu yn llan o myd, ai cariad Iesu yn llan o myd, ei folim na fi, clodforim na fi, ei yfoli ai gari o hyn. Nid oes neb fel Iesu yn dysgu'r ffordd I fyw, nid oes neb fel Iesu yn dysgu'r ffordd I fyw. Mae'n rhoi gobaith i'n byd drwy ein dysgu o hyd, mae drwy gariad Duw ba fod ni'n ein fyw.
Mae cariad Iesu yn llan o myd, mae cariad Iesu yn llan o myd, ei fol i'w na fi, clodfor i'w na fi, ei afoli a'i garu o hyd. Mae'n ein dysgu heddiw i garu'n cydnid tlawd, mae'n dysgu heddiw i garu'n cydmynd tlawd, ac mae'n gofyn i ni gofio i ateb a'i cri helpu'r lles gar gwan, dyna yw ein rhan. Mae cariad Iesu yn llan o myd, mae cariad Iesu yn llan o myd, ei fol i'w na fi, clodfor i'w na fi, ei addoli a'i garu o hyd. Heddwch a thangnefedd i bawb drwy'r byd i gyd, heddwch a thangnefedd i bawb drwy'r byd i gyd. Cariad Cris yn amddiff yn trwy'r nos ni yn ddyf, gall ei cariad wneud y byd yn nef. Mae cariad Iesu yn llan o myd, mae cariad Iesu yn llan o myd, ei fol i'w na fi, clodfor i'w na fi, ei addoli a'i garu o hyd. Rhagwyddol a bythfiwiol Dduw, yr wyt ti'n fythol am yneddgar â ni, a pha beth bynnag a wnawn ni, yr wyt ti'n ein cadw ni. Helpa ni ddangos dy mynedd i eraill, a chydarweddu hon ar ein calonnau ac ar ein gwefusau, wyddiwn dros yr rheini, yr ydym yn ei hydnabod, a'i caru, a chlywwn amdanynt, y diwrnod hwn. Domine Deus, Domine Deus, Domine Deus, roinedd. Wyddiwn dros bawb sydd angen heddwch, heddwch rhwng cenhedloedd yn rhyfela, heddwch rhag y gwrthdaro yng ngogledd Iwerddon, heddwch rhag ideolegau gwleidyddol anghyson, heddwch rhag ymgecri rhwng credoa'r byd. Domine Deus, Domine Deus, Domine Deus, roinedd. Wyddiwn dros bawb sydd angen cariad, cariad tuag at bobl sydd wedi colli eu hunan barch, cariad tuag at ffrindiau sydd wedi pellhau, cariad tuag at berthnasau nad ydynt mor hoff o'i gilydd. Domine Deus, Domine Deus, Domine Deus, roinedd. Wyddiwn dros bawb sydd angen gobaith, gobaith yng nghanol anobaith, pan ymddengys bob bod popeth wedi golli, gobaith yng nghanol ansicrwydd o ganlyniad i effeithiau Covid, Covid pan fod regioni yn ymddangos fel petai'n ennill, gobaith am ddyfodol gwell i bawb. Domine Deus, Domine Deus, Domine Deus, roinedd. Wyddiwn dros fyd sydd angen llawenydd, llawenydd pan fo achos dathlu, llawenydd pan fo lle i ddiolch, llawenydd fel modd o gyfranogi yn rhyfeddod y greadigaeth. Domine Deus, Domine Deus, Domine Deus, roinedd. Wyddiwn dros bawb sy'n galaru heddiw, gan gofio'r frenhines a'r teulu brenhinol, diolchwn am fywyd y tywysog Philip, am ei ymlyniad wrth y letswydd,
a'i gefnogaeth o bobl ifanc fel seilydd o Aberdydd Caerdydd. Domine Deus, Domine Deus, Domine Deus Roinedd. Gweddiwn gyda'n gilydd, nefol dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rhieni a phlant a'i rannu. Gofynnwn am eithgariad ein hamgylchynu a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod y dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein iechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, hwnnwyt yn y nefoedd, sancteidddi erde nhw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Newyddion braf a ddaeth fi'n bro, pwy heiddent gael ei dwyn ar go. Mae'r Iesu wedi cario'r dydd, aeth carcharorion fynd yn y rhydd. O llawen ham, hyd lawen ham, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Ef yw'r gair, diw cariad yw, ef yw'r gobaith i ni gyd. Halleluia, llawen hawn, hyd lawen hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Mae Iesu Grist o'r ochr ni, fe gollodd ef ei waed yn y chi. Trwy'r unwedd hwn, fe'n dwg yn iach, i'r ochr draw mewn gronyn bach. O llawen hawn, y cyd lawen hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Efe yw'r gair, diw cariad yw, efe yw'r gobaith i ni gyd. Halleluia, llawen hawn, cyd lawen hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Wel, fe wnaeth beth a'ch cod y ben, mae'r ffordd yn rhyf i'r nefoedd wen. Mae'n holl elonion ni yn nawr, mewn cadwyn gan y brenin mawr. O llawen hawn, hyd lawen llawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Efe yw'r gair, diw cariad yw, efe yw'r gobaith i ni gyd. Halleluia, llawen hawn, hyd lawen hawn, am ddyfod Iesu Grist i'n byd. Gweddiwn am fendith Duw. Bydde di gariad yr arglwydd Iesu eich tynnu ato ei hun, bydde di nerth yr arglwydd Iesu eich cryfhau yn ei wasanaeth, a bydde di lawenydd yr arglwydd Iesu lenwi eich calonnau. A bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.